11 t'aqa, jaqi janchit yatxatañataki. Número 2. Alguien le pregunta: Pamela, ¿juparux kunas usu? A la compañera Pamela le está preguntando qué le duele a la tercera persona, porque jupa es tercera persona. Pamela, ¿juparux kunas usu? Juparux jikhaniw usu. Juparux jikhaniw usu. ¿Juparux jikhanit usu? Obviamente, tiene que responder en forma positiva. Jisa, juparux jikhaniw usu. ¿Juparux ch'illat usu? Le duele la cadera a ella. Ahora viene la negación. Janiw juparux ch'illax uskiti. A él, también puede ser ella, él. Janiw juparux ch'illax uskiti. A él no le duele la cadera. ¿Qué le duele? La espalda. En aymara es juparux jikhaniw usu. Usu. Al inciso B de la parte 2 ahora, ¿no? ¿Jumax kunat usutätasa? ¿Tú de qué adoleces? ¿Qué te duele?, le está diciendo. Nayax kayut usutätwa. Yo estoy con dolencias en el pie. ¿Jupax kunat usutasa? Jupax nayrat usutawa. ¿Nayax kunat usutätsa? Jumax rumaris usunitawa. Rumarisu es resfrío, gripe. ¿Qué más podemos decir? Resfrío, gripe. Pablo, ¿jumax kunat usutätasa? Nayax p'iqit usutätwa. ¿Jumax p'iqit usutätati? Jisa, nayax p'iqit usutätwa. ¿Janit jinchut usutäkta? ¿No estás mal de los oídos? Ya sabemos que jinchu, en la parte inicial ya les he comunicado que jinchu es oído, orejas. ¿Janit jinchux usutäkta? ¿No te duelen los oídos? Janiwa, p'iqit usutätwa, más bien me duele la cabeza, dice, ¿no? 2A. Claudia, ¿masimax kunat usutasa? Tú, compañero o compañera, ¿no? ¿Qué dolencia tiene? ¿Qué dolor siente?, dice. Masijax p'iqit usutawa. Mi compañero o compañera le duele la cabeza. ¿Jupax p'iqit usutati? A ella le duele la cabeza. Jisa, jupax p'iqit usutawa. A ella le duele la cabeza. ¿Jupax jinchut usutati? Janiw jupax jinchut usutäkiti, p'iqit usutawa. Ese es el diálogo ampliado en base al diálogo básico que aparece en la parte superior de la página. 11 t'aqa, jaqi janchit yatxatañataki. ¿Jumax kunat usutätasa? Nayax kayut usutätwa. ¿Jupax kunat usutasa? Jupax nayrat usutawa. ¿Nayax kunat usutätsa? Jumax rumaris usunïtawa. Pablo, ¿jumax kunat usutätasa? Nayax p'iqit usutätwa. ¿Jumax p'iqit usutätati? Jisa, nayax p'iqit usutätwa. ¿Janit jinchut usutäkta? Janiwa, p'iqit usutätwa. Claudia, ¿masimax kunat usutasa? Masijax p'iqit usutawa. ¿Jupax p'iqit usutati? Jisa, jupax p'iqit usutawa. ¿Jupax jinchut usutati? Janiw jupax jinchut usutäkiti, p'iqit usutawa.